גוטן טייערע אידן און ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 35 מיט די one and only, דאס הייסט ס'קומט צום מענטש האלט מען ביי number one, ר' יוסף זאב ברייווער. א גוטן יוסף זאב. א גוטן ר' פנחס. א גוטן א גוטן. גיימיר גראד אנפאנגן מיט די שאלות? קודם מעגסט מיר זאגן שלום עליכם, איך מיין ביסט גערעכט, פריי וועגן דעם מיך. האב איך געפרעגט. שלום עליכם ר' יוסף זאב, יוסף זאב האט זיך יעצט צוריקגעקערט פון א באזוך אין ניו יארק. יא. איז וויאזוי געווען יוסף זאב? קודם פשטח האסט דיך געטראפן מיט משפחה און האסט געהאט וואס צו טון דארטן, א שמחה, יא? ברוך השם, יא. האסט דיך אויך געטראפן מיט clients? יא. האסט זיך געטראפן מיט אידן, מענטשן וועם דו רעדסט אויפן טעלעפאן, האסט א קשר סתם אזוי? און נייע מענטשן? אויך. וויאזוי געווען? גאר געשמאק. וויאזוי געווען צו טרעפן א מענטש וואס דו זעסט צום ערשטן מאל, לאמיר זאגן דו רעדסט שוין מיט אים איך ווייס וואס וואכן, חדשים, אויפן טעלעפאן, און יעצט טרעפט זיך די ערשטע מאל פנים אל פנים. יעצט די וואס מען טרעפט זיך אויף Zoom איז איז נישט אזוי אנדערש, יא? יא. אבער די וואס מען טרעפט אויפן טעלעפאן איז געווען גאנץ אינטערעסאנט, סיי פאר מיך און סיי פאר יענעם. okay. רעדנדיג פון האבן א קשר מיט א מענטש יוסף זאב, האמיר דא אזא שאלה. וואס איז די חילוק צווישן relationship און friendship? איינס, נאך א שאלה פונעם זעלבן מענטש, וואס זענען די גדרים פון א געזונטע relationship, און ווי ענדיגט זיך די גדר פון גוטע געזונטע relationship און ס'הייבט זיך אן א אומגעזונטע relationship? נ בית, ווייטער די שואל, פרעג נישט לגבי שלום בית, די קשיא איז לגבי בחורים וכדומה, ס'הייסט נארמאל א friendship, א ידידות. יישר כח למפרע, אזוי פירט אויס די שואל. נו. האסט שוין באקומען דעם שכוח אז זאב, נו. שוין, קען מען זיך גיין ווייטער, דארפסט נישט שכוח. okay. ער פרעגט די חילוק פון relationship און friendship, קודם כל אין טייטש, relationship איז קשר, און friendship איז זיין א friend, ס'איז ס'איז just friendship, relationship איז די שם הכולל פון אלע מיני קשרים וואס מענטשן האבן. באציאונגען בכלל. באציאונגען, יא, פנחס מיט זיין גוטן שפראך, relationship איז באציאונגען. און friendship איז particularly זיין א friend מיט יענעם. יעצט אין relationship למשל, הגם איך ווייס נישט איך גיי מיך האלטן און ער זאגט ער פרעגט נישט לגבי שלום בית, ס'קען זיין אז מ'וועט יא אנקומען צו רעדן אפילו פון דעם אויך, און איז אויך א חלק פון relationship, איך האב אויך אפילו געוואלט רעדן מיט דיך פון relationship וואס אונז האבן יא, היינט איז דאך א' סליחות, so וואס אונז האבן יעצט מיט אפילו איינער הערט די program any time איבער די יאר, איז איז נאך אלץ דא די קאנצעפט פון האבן א relationship מיט די אייבערשטער, נאר יעצט אין סליחות ברענגט זיך עס ארויס גאר שטארק, און ביי שלום בית ברענגט זיך ארויס גאר שטארק, און אין קשר צווישן טאטע און עלטערן, א טאטע מיט א זון איז א relationship, איז א relationship פון א טאטע און א זון, יעצט למשל יענץ איז א relationship וואס ס'איז נישט even, דאס טייטש די טאטע איז אייביג טאטע און די זון, ס'טייטש די קשר פון די טאטע צו די זון איז אנדערש ווי די קשר פון די זון צו די טאטע, אבער ס'איז איין relationship. יא. so relationship איז די שם הכולל, באציאונגען צווישן מענטשן, דאס איז relationship. יא. ס'איז דא א relationship פון א tenant צו זיין landlord, פון א client צו זיין vendor, און כ'מיין ס'איז דא אלע מיני relationships, און אין יעדע relationship איז דא healthy און unhealthy. friendship. וואס איז איין פרט אין relationships, איין סארט פון. יא, ס'איז אבער אזא סארט וואס איז זייער even בדרך כלל, און אסאך מאל קען עס ווערן unhealthy אויב איז עס נאר אויב ווערט עס שוין uneven. ס'טייטש, אין די קשר פון א טאטע און א זון, אין די קשר פון א בורא צו זיין נברא, איז אייביג דא א unevenness, יא, ס'איז דא דער נותן און דער מקבל, און דארטן אויב ווערט אביסל מטושטש די גרעניצן, יא, ס'איז נישט קלאר ווער איז דער נותן ווער איז דער מקבל, דער מקבל אנערקענט נישט אז ער איז א מקבל, און דער נותן אנערקענט נישט זיין ראל פון זיין responsible צו זיין א נותן. דארט איז, דארט מיינט יענץ, אין א געוויסע זין unhealthy, ס'קען זיין נאך אסאך אנדערע זאכן, דאס איז איינע פון די זאכן. אין א friendship מיין איך plain דאס אז ס'ווערט uneven קען שוין זיין אז ס'איז אז ס'איז unhealthy. א דוגמא, וואס מיינט uneven? איינער איינער איז א כסדר נותן, איינער איז כסדר מקבל? יא, אויב איינער איז זייער אנגעוואנדן אינעם אנדערן, ער איז זייער אנגעהאנגען, ער איז זייער needy, dependent אדער codependent, ער איז נישט, ער איז נישט independent, ער איז נישט, איך בין גוט, איך האב מיין life, איך בין א מענטש אזוי ווי איך בין, יעצט איך האב אויך א חבר וואס add זייער אסאך צו מיין quality of life, ער add אויך זייער אסאך צו מיין identity אפשר, און מיין לעבן וואלט ווען אויסגעזען אינגאנצן אנדערש אויב איך האב ווען נישט די friend, די friend האט מיך אסאך influenced, אבער איך ווער נישט אויס ווען איך ווער זיין friend. די די ווערן אויס, די אויפהערן exist ן, איך קען נאר exist ן מיט יענעם, דעמאלטס איז עס גאר גאר unhealthy. Unhealthiness קען זיך אנפאנגען אסאך פאר דעם אויכעט, אבער דאס איז די main זאך פון unhealthiness. און אויך אויב ס'איז נישט, איך האב נישט די ריכטיגע ווארט יעצט אויף די מינוט, אבער אויב ס'איז נישט even פון ביידע זייטן, ס'טייטש אז ביידע זאלן, ביידע געבן און ביידע נעמען, און ביידע זענען צופרידן פון וואס זיי געבן און פון ס'איז וואס זיי גוט נעמען. געזאגט, זאגסט האסטו זייער קלאר כ'האב עס געזאגט. explained אבער כ'האב זיך נישט געזאגט די ווארט, ס'האט א specific ווארט וואס איך געדענק נישט יעצט אויף די מינוט. Okay. איך רעד לעבן דיר אסאך מאל האב איך די, איך פיל אזוי אביסל okay איך קען מיין סוגיא און דו קענסט גוט אידיש אלס דזשורנאליסט פארשטייסט? יא אבער יא ס'איז עפעס ס'איז okay אבער איך פרעג דער עולם פארשטייט וואס איך זאג. Okay אבער איך וויל צולייגן א ווארט אויב איך מעג פשוט זאל זיין even זאל מיר האבן א even relationship. Okay למשל דאס אליין איז אויך א גוטע דוגמא די relationship וואס איך און דו האבן די relationship וואס אונז האבן מיט די עולם. מיט די מיט די listeners יא מיט די וואס הערט צו. די relationship פון איינער וואס איך הער צו, וואס הערט צו די פראגראם למשל און האט נאך קיינמאל נישט אריינגעשיקט א question, האט נאך קיינמאל נישט אריינגעשיקט קיין feedback, איז completely different ווי די relationship וואס איך האב פון איינער וואס האט יא אריינגעשיקט א question, און איינער וואס האט נאכדעם הנאה געהאט און געזאגט okay זייער גוט און געברענגט זיין feedback. יעדע יעדע זאך איז אנדערש, און די relationship פון מיינע listeners דא איז אנדערש ווי די relationship צו מיינע clients, די relationship פון מיינע professional clients איז אנדערש ווי די relationship צו מיין משפחה אדער מיינע חברים אדער קאלעגעס, יא למשל ווען דו האסט מיך די ערשטע מאל פאר כ'האב דיך געקענט, די ערשטע מאל ווען דו האסט מיך אינטערוויוט האסט מיך אויסגעפרעגט אויף עפעס א געוויסע זאך דו האסט געוואלט שרייבן א ארטיקל האבן מיר געהאט איין level, שפעטער האסט מיך ארויפגעברענגט אויף די line אדער האסט מיך געפרעגט שאלות פון גוט געפרעגט, האט זיך אויך געטוישט די relationship און יעצט ווען אונז זעמיר צוזאמען אויף דעם איז עס אויך completely אנדערש, און יעדע מאל ווען ס'ווערט. ווען ס'ווערט מוגדר לויט די פלאץ ווי ס'איז. יא. דאס איז איינע פון די וויכטיג, איינע פון די וויכטיגע זאכן וואס איך פיל איז איז קלארקייט, קלארקייט פון ווער בין איך, וואס איז די relationship, וואס בין איך. נאכדעם איז דא נאך א סוגיא פון dual relationships, אין די professional וועלט רעדט מען אסאך דערפון, וואס מ'טרייט אייביג אז ס'זאל נישט זיין. Dual relationship מיינט אז עמיצער צוויי מענטשן האבן א קשר אויף צוויי levels. אויף צוויי, יא, צוויי אנדערע מיני צוויי סארטן באציאונגען. לאמיר זאגן אויב איך דינג א אפיס פון איינעם, לאמיר זאגן מיין קליניק איז אין עפעס א געוויסע בילדינג און איך דינג מיין אפיס פון יענעם און מיין landlord איז אויך מיין client. אהא. אדער למשל איינע פון די סיבות פארוואס נישט צו נעמען משפחה אדער נאנטע חברים, ס'דא אסאך מאל אויב גאר א נאנטע מענטש בעט מיך אז ער וויל ווערן מיין client ער וויל עפעס discuss ן זאג איך אים, ס'קען זיין אז ס'גייט קומען א point ווי דו גייסט דארפן choose ן צו דו ווילסט זיין אדער א client אדער א friend ווייל ביידע גייט נישט זיין. So ס'דא מענטשן וואס גייען זאגן געב א קוק מיין לעבן איז אזוי terrible איך בין גרייט אויפצוגעבן די friendship וועגן איך וויל די זאך דארף איך אויך decide ן צו איך בין מסכים צו פארלירן די friend ווייל ווייל ס'גייט נישט צוזאמען מ'קען נישט זיין אויך א client און אויך א friend און איך הער אסאך אזעלכע מיני זאכן אבער פון די אנדערע זייט זענען דא certain relationships און certain צייטן certain circumstances וואס קענען יא handle ען צוויי. Dual relationships אויב איז עס קלאר, למשל ווען איינער קומט צו מיך סיי פאר coaching און סיי פאר therapy, איך קען עס handle ען, ס'איז נישט געפערליך אבער איך דארף זיין זייער קלאר וואס ווילסטו יעצט אדער וואס איז מיין goal פון יעצט, וואס איז קודם וואס איז נאכדעם, יעצט האב איך אן מיין therapy hat אדער יעצט האב איך אן מיין coaching hat, especially אויב ס'איז נאך involved mentoring אויך וואס איז אינגאנצן א אנדערע מין relationship, coaching און therapy האבן געוויסע ענליכקייטן אין די די פארמאלקייט דערפון, און therapy און mentoring האבן געוויסע ענליכקייטן מיט די נאנטקייט דערפון. וואס הייסט די נאנטקייט? סיי ביי therapy און סיי ביי mentoring דארף מען ווערן זייער נאנט, ווערט מען זייער נאנט כדי צום מענטש, צום client, אה okay. כדי די זאך זאל ארבעטן, דארטן קומט פאר די ארבעט, מה שאין כן coaching קען יא זיין אביסל מער technical און אביסל מער דערווייטערט. So, יא, רגע, finish דיין point, נו. איך האב ארויסגעברענגט אסאך points. מיין point וואס איך try ארויסצוברענגען איז אז איינע פון די וויכטיגע זאכן וואס איך קוק, וואס איך זוך אדער וואס איך teach אין relationships איז קלארקייט. וואס איז די relationship פאר דיך? וואס איז די relationship פאר יענעם? אסאך מאל קען זיין א uneven relationship. אויב די relationship by nature איז א relationship פון א נותן און א מקבל, איז עס, און ס'איז מוגדר, ס'טייטש דער נותן ווייסט אז ער איז א נותן, דער מקבל ווייסט אז ער איז א מקבל, און דער מקבל ווייסט אז יענער איז א נותן, און דער נותן ווייסט אז יענער איז א מקבל, איז בסדר. יעצט ביי friendships לכתחילה try ט מען אייביג אז ס'זאל יא זיין, אז ס'זאל יא זיין even, ס'זאל יא זיין איינער די אנדערע זאל עס איבערגעבן ריכטיג, און אויך איך זאל נישט דארפן. זיין, איך זאל נישט דארפן צוקומען צו יענעם און אן יענעם בין איך גארנישט ווערד, דאס איז אויכעט איינע פון די וויכטיגע זאכן וואס איך סאו האב ליב. באט צווישן צווישן בחורים, יענער דער שואל פרעגט בפרט צווישן בחורים, ווייסטו עס איז אזוי יעדער איינער עקזיסטירט אלס א זעלבסשטענדיגע ישות, אלס א זעלבסשטענדיגע וועזן, מציאות. מציאות מענטש פאר זיך, און נאכדעם איז דא געוויסע points וואס זיי האבן אינאיינעם ווי זיי קומען זיך צוזאמען, דאס איז די קשר, דאס איז די באציאונגען, טאמער איז נישט דא קיין געהעריגע באלאנס אין דעם דארף מען אנפאנגען טראכטן אויב עפעס איז נישט בסדר, אויב לאמיר זאגן מ'איז אביסל אריבערגעגאנגען די גרעניץ. יא. איינע פון פון די אינטערעסאנטע וועגן פון עס ארויסברענגען איז, אונז האבן פריער גערעדט אביסל פון נותן און מקבל, יא, מקבל איז א באקומער, okay, א unhealthiness פון די זייט פון די מקבל איז ווען ער ווערט א נעמער, ווען ער ווערט א taker, די חילוק פון take ן און receive ן, נעמען און באקומען. okay. אין א healthy relationship באקומסטו. דו ביסט, okay, דו connect סט, ביסט דא, דו ביסט present, און דו באקומסט. דו געסט און דו באקומסט, און יענער געבט און יענער באקומט. יא. אין א unhealthy relationship איז, איך וואלט געזאגט אז די, אויב דו זוכסט א ווארט אזוי ווי וואס איז מגדיר א unhealthiness, איז נעמען. כ'האב נישט פארשטאנען אבער ס'איז דא איך בין דא און איך באקום אדער איך נעם? וואס הייסט איך נעם? נעמען מיינט סיי אויף די זייט פון די נותן און סיי אויף די זייט פון די מקבל, אויב דו נעמסט, אויב דו קומסט אריין אין די relationship און דו נעמסט, דו נעמסט דיין, לאמיר רעדן א רגע פון די מקבל, אויב דו נעמסט די opportunity צו זיין א מקבל אן צו פרעגן רשות אדער זיך ריכטיג אויפ set ן אין די relationship אויף א וועג. למשל, כ'וועל דיך געבן א דוגמא. כ'האב יעצט געליינט די book פון דאקטער לעוויץ, איינער פון די מענטשן מיט וועם איך האב געלערנט, ער האט יעצט ארויסגעגעבן א book, ער האט עס נישט ארויסגעגעבן ברבים, אבער פאר זיינע תלמידים, ידידים האט ער, מ'האט געקענט באשטעלן. מ'קען באשטעלן, שוין כ'האב באשטעלט א copy, און כ'האב עס געליינט יעצט אביסל, למשל ער לייגט אראפ דארטן די קשר וואס ער האט געהאט מיט זיין באבע, לייגט אראפ, כ'ווייס נאך חדר נאך ישיבה פלעגט ער ארויפגיין צו איר און זי פלעגט אים אויספרעגן פונקטליך יעדע זאך, זי האט אים געזאגט comments אויף וואס ער האט אנגעהאט און אויף וואס ער האט געגעסן און אויף וויאזוי ער זעט אויס, צו ער איז בלאס, צו ער איז פעט, צו ער איז הויך, צו ער איז נידריג, און מיט וועם ער דרייט זיך און מיט וועם ער דרייט זיך נישט און וואס ער לערנט יא און וואס ער לערנט נישט, און ער האט געזאגט אז עס האט בכלל נישט אנגעקוקט קיינמאל דאס ווי א intrusive זאך. און ס'קריכט מיר אריין אין די קישקעס. יא, ווייל דאס איז געווען איר וועג, ער לייגט איר אראפ אלס זייער א anxious פרוי וואס איז געקומען דא. נאך די מלחמה? יא, זי איז געקומען פאר די מלחמה, אבער ס'איז געווען די עפעקט פון די מלחמה און פון די פאגראמען פאר דעם, און פארוואס זיי זענען אוועק געלאפן פון Europe פאר די מלחמה. קיצור, ס'איז געווען א געוויסע סארט relationship וואס ער האט געהאט מיט איר, הגם ס'איז געווען זייער כאילו intrusive האט ער נישט געפילט דעם עפעקט וועגן ס'איז געווען לכתחילה אויפגע set ביי אים און ער האט הנאה געהאט פון דעם, ער איז געקומען, ער האט געגעסן זיין cinnamon Danish מיט זיין מילך וואס זי האט אים אנגעגרייט און מיט דעם האט זי אים אויך אויסגעמוסר'ט און אויסגעפרעגט און און אויסגערעדט די אלע זאכן, וואס איך מיין דיך צו זאגן איז אז די זעלבע זאך אין די נישט ריכטיגע פלאץ קען זיין זייער intrusive, זייער דו נעמסט דיך די opportunity, דו נעמסט דיך די געלעגנהייט צו אויספרעגן יענעם, צו אויסרעדן אים, ווערט דיך יענער האט דיך געגעבן רשות בכלל אדער נישט? לגבי מקבל, okay so כ'האב פארשטאנען. און ביי מקבל איז עס נאך סאך ערגער, ווען דו נעמסט opportunity, ווען דו נעמסט advantage פון יענעם, נו. סיי סיי ווען דו געסט פאר יענעם, יא, לאמיר זאגן ביסט די דו געסט מוסר פאר יענעם, דו דו care סט פאר יענעם, ער לייגט אראפ אסאך מאל די relationship וואס ער האט געהאט מיט זיין family אז ס'איז געווען כמעט choking, כמעט suffocating, so אזוי לאמיך נאנט פרעגן איז עס יוסף געווען. זאב, לאמיך פרעגן א דוגמא, so לאמיר זאגן איך גיי צו א חבר און איך פרעג אים א שאלה, איך פרעג אים א שאלה, קענסט מיר בארגן צוואנציג דאלער, יא? און יענער הייבט אן, פארוואס דארפסטו די צוואנציג דאלער? ווייל, פארוואס פרעגט עס יענער? ווייל אויב דו ווילסט עס פאר דעם האב איך דיר א אנדערע עצה דאס, אויב ווילסטו דעם האב איך דיר א אנדערע עצה דאס, אדער אפשר דארפסטו נישט יעצט קיין צוואנציג דאלער, קענסט דיך עצה געבן אן דעם, יא? דאס מיינסטו למשל? דו האסט עס גענומען צו advanced levels, אמת. אפילו דארטן קען אויך זיין, אויב דיין relationship מיט דיין friend איז אזוי מין נאנט, יא, אמת. אמת. אויב דיין relationship מיט דיין friend איז אזוי מין נאנט אז דאס איז accept, דו גייסט עס פילן אויכעט. אבער ביי יעדע זאך איז עס אנדערש, און די אלע זאכן דארף מען test ן פארדעם און check ן, און די זאכן זענען זאכן וואס, ס'איז אינטערעסאנט ווי דו האסט עס גענומען. איך האב פארשטאנען אז דו רעדסט פון דעם, איך זאג דיר דעם אמת, אויב נישט האב איך נישט פארשטאנען דיין כוונה. אויך אויך דאס, דאס איז אויך included אין דעם, ס'איז דא נאך אסאך אסאך מיני דוגמאות. אין אנדערע ווערטער. איינער לייגט עס אראפ אסאך מאל, א מענטש האט האט יענעם אזוי שטארק ליב אז ער לאזט אים ממש נישט אטעמען, דאס הייסט אויב ער האט אים ליב, ניין, ער פרובירט זיין אזוי מין נאנט צו אים, אזוי מין. ער זארגט זיך און ער נעמט care און ער מאכט זיכער און ער איז דא און ער איז דא, ווען ער ווייסט ער קומט אהין איז ער שוין א מינוט פארדעם דארטן, א מינוט נאכדעם דארטן. וואס טוט זיך מיט מקבל אויף מיט דעם האסטו אנגעהויבן? וואס איז א מקבל וואס טוט זיך נישט ריכטיג? אז ער ווארפט זיך ארויף אויף יענעם? לאמיר נעמען דעם צוואנציגער, יא, יענער וואס קומט און ער בארגט דעם צוואנציגער און ער נעמט נישט אן ניין פאר א ענטפער, אדער נישט ער פרעגט צו בארגן, ער גייט צו צו יענעמ'ס טאש און ער שלעפט ארויס א צוואנציגער. דאס איז נאר אויף די משל. דאס איז נאר אויף די משל. אין די נמשל איז דא אסאך מיני וועגן וויאזוי מען קען ארויסשלעפן פון יענעם דעם זאך. מיט guilt, מיט manipulation, emotional manipulation, יא. Exactly. So די point איז בקיצור יא, אז ס'גייט מען אדער יענער די נותן איז אין א ראל פון נותן, אדער די מקבל איז יא, בקיצור נישט סתם א מקבל, aggressive מקבל, אה זייער גוט, aggressive מקבל. Aggressive מקבל, aggressive נותן, און איינע פון די שטארקע שיינע זאכן וויאזוי מען קען דאס ריכטיג אויפסעטן איז מיט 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 רשות, מיט טעסטן די וואסערס, מיט וויסן, מיט אפנקייט, מיט אויסשמועסן קלאר. יעצט א unhealthy relationship handle ט כמעט אפילו נישט די די אפנקייט, דער מ'קען אפילו כמעט נישט רעדן נארמאל פון זאכן, זאכן פון גרינגע זאכן קען מען יא, שווערערע זאכן קען מען נישט. כ'וויל צוריק קומען צו די נקודה וואס כ'האב דיך געזאגט פריער וועגן אלע סליחות, אז א גוטע relationship קען handle ען די סליחות, וואס באשטייט די גאנצע סליחות, יא? Especially נאך די ספרדים, יא? זיי זינגען חטאנו לפניך, דאס איז די main main זאך, און אפילו ביי אונז אויך, יא? וואס איז השם השם קל רחום וחנון, דאס איז אלעס נאר נאכן חטא העגל, נאכדעם וואס אונז האבן שוין געזינדיגט, נאכדעם די גאנצע אלול, תשרי, ראש השנה, יום כיפור, סוכות וואס אונז האבן, אלעס איז געשען נאר וועגן ס'איז געווען די זינד וואס ער האט, ער האט, משה רבינו האט מצליח געווען צו אויספועלן די די י ג מידות של רחמים. אין אנדערע ווערטער, די גוטע relationship וואס אונז האבן מיטן אייבערשטן מעסט זיך טאקע אויכעט מיט שמירת התורה והמצוות, אבער ס'מעסט זיך אויכעט מיט וויפיל קען איך קומען נאך א יאר וואס איך בין נישט געווען אזוי פערפעקט און איך קען קומען און גלייבן אז דער רבונו של עולם איז א סולח און מוחל און איך קען קומען און בעטן סליחות און דאס אליין איז מיין נאנטקייט און דאס אליין איז מיין הכנה פאר פאר די ימים טובים. So דער קשר דערהייבט וואס דאס וואס איז חלק פונעם מציאות החיים, פונעם מציאות האדם. מען מאכט mistakes, און דער קשר דערהייבט עס לכתחילה. אמת. מען פרובירט נישט, ס'געשענט יא, עס דערהייבט עס. אין א unhealthy relationship קען נישט handle ען די אלע מיני זאכן, יעדע קלייניגקייט קען ווערן א גאנצע אויפרייס. ווי בעסער א relationship איז פאר דעם, ס'איז דא מענטשן וואס זאגן well די זאך קען איך נאר פארציילן פאר מיין געטרייסטע חבר, פארוואס? ווייל דיין געטרייסטע חבר גייט דיך accept ן די way ווי דו ביסט, אדער די זאך קען איך נאר share ן מיט מיין טאטע מאמע, מיט מיין ווייב, מיט מיין ווייס איך וועם, מיט מיין נאנטע מענטש וואס זיי קענען handle ען, און אויב דו זעסט אז דו קענסט נישט, איז דאס ווייזט אויף healthiness אדער unhealthiness, און די זעלבע זאך, יא דו בעטסט דאך אייביג דעם ווארט, דעם שיינעם ווארט, דא האסטו. מיט די סליחות מיטן אייבערשטן. מיט די סליחות מיטן אייבערשטן, אויב אונז קענען מצליח זיין פון ביידע זייטן, פון די רבונו של עולם דאס איז דאך פשוט אז ער איז א רחום וחנון און א סולח ומוחל וואס האט אפילו נישט מיט אונז, ס'איז נישט ער איז אזוי, ער איז אייביג ready ימינך פשוטה לקבל שבים, די סליחות פועל'ט אסאך ביי אונז אז אונז קענען זעהן אז די רבונו של עולם איז נאנט צו אונז און ער קען handle ען אפילו אונזער כאילו darkest moments פון די יאר קען ער אויכעט אראפשלינגען און מוחל זיין און especially אויב אונז טוהן מיר תשובה אזוי ווי די רמב ם זאגט יא מיט חרטה לעבר קבלה להבא ובלבד שישוב לאיוולתו איז דאך. מורא'דיג, א מורא'דיגע שיינע און א healthy balanced תשובה. ס'איז איינע פון די reasons פארוואס גראדע איך האב הנאה געהאט אז ס'איז אריינגעקומען יעצט די שאלה, ווייל איך האב אנגעקוקט וויאזוי ס'גייט זיין זייער א גוטע opportunity צו קענען רעדן פון די פון די כ'קען מיט דעם אויך יוצא זיין די ווארט וואס דו בעטסט אייביג. אהא okay, פיין שכוח. א גרויסן שכוח ר' יוסף זאב, כ'מיין כ'העט זאגן נאך מער, ס'איז זעלטן ווען אונז ווען אונז האבן נאר איין שאלה וואס ווערט addressed אויף די פראגראם, אבער איך מיין הגם די שאלה איז געווען אייגנטליך צוויי שאלות, איך מיין אז ס'איז addressed דא בערך 10 שאלות, אומגעפרעגטע שאלות. און פון די אנדערע זייט קען מען אויך אנקוקן אז כ'האב בכלל נאך אפילו נישט addressed די שאלה ריכטיג. און איך האב נאך די העזה צו זאגן אז ס'איז healthy און balanced, פרעג איך דיר, קוק ווי אונז שטיי מיר. Okay, וועגן דעם איז דא סליחות. אויך און דאס מיינט אויך א relationship, יעדער קען קוקן אויף זיין וועג און נאכאלץ, אונז גיימיר אונז גיימיר נאכאלץ ווייטער אנגיין. מורא'דיג. שאלות פאר די פראגראם איז די phone number ווי אריינצושיקן אויף טעקסט אדער לאזן א קורצע קלארע message אזוי האט עס ר' יוסף זאב ליב. קורץ און קלאר און לענין, און איך מיין ער prefer ט אויך אז מען זאל זאגן א טראפ ווי מען שטייט אין לעבן, ס'איז א בחור ווי אלט, חתונה געהאט, ס'געבט אים אביסל פערספעקטיוו, וועט אים בעסער פארשטיין און ענטפערן די שאלה אביסל מער, מען זאגט targeted? יא. יא. די number איז three four seven seven six six three three four four, three four seven seven six six three three four four. צו מאכן appointments מיט רבי יוסף זאב איז דא א אנדערע phone number, three four seven four seven zero eight one five one, three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח רבי יוסף זאב. און א כתיבה וחתימה טובה און א פאר גוט אלע געבענטשט צוהערער. א זיס יאר.